Cuando pienso en ti, recuerdo que contigo conocí el amor. José Montserrat de Feliciano García, Lares, 10 de septiembre de 1945, es un cantautor y músico puertorriqueño. Está considerado como un virtuoso ejecutante de la guitarra española, y con su voz ha interpretado y publicado más de 600 canciones. Sus ventas de discos se estiman en 50 millones de copias. Si en el mercado hispano sus mayores éxitos proceden del bolero y las baladas, Feliciano es más reconocido en el mundo por sus influencias y ejecuciones en el ámbito del soul, el jazz, el rock y los ritmos latinos. Posee infinidad de canciones conocidas, pero hay tres que marcaron su trayectoria musical. Light My Fire, que le abrió las puertas de la popularidad con la canción, y el LP que la incluyó, que fue éxito sonado en muchos países del mundo como Estados Unidos, Canadá, Brasil, Australia y el Reino Unido, entre otros. Che Sarà, cantada en el Festival de San Remo, que fue éxito en Europa, Asia y América, y Feliz Navidad, una canción de su autoría considerada una de las más escuchadas durante la época navideña en el mundo entero. Como compositor tiene más de 100 canciones registradas, entre las que pueden mencionarse: No hay sombra que me cubra, Ay, cariño, paso la vida pensando, Me has echado al olvido, Destiny, Come Down Jesús, Angela, Rain, Chico y The Man, Hard Times in el barrio, y los instrumentales, Pegao, y Affirmation. Fue uno de los primeros artistas en incluir duetos dentro de sus discos, entre los que destacan Samba Party, con Santana, 1982, Para decir adiós, con Ann Kelly, 1982, Eterno amor, con Ann Kelly, 1983, Abrázame, con Becky López Porter, 1984, Por ella, con José José, 1985, Un amor así, con Lani Hall, 1985, Qué pena nos da por él, con Angélica María, 1986, No hay mal que por bien no venga, con Pandora, 1987, Tengo que decirte algo, con Gloria Estefan, 2000, y Su hija me gusta, con Farruko, 2010. Que decirte, y dice así: ven, siéntate a mi lado, hablemos un momento, tengo algo que decirte que tú debes saber. Es cierto que te amaba, no me arrepiento. Feliciano nació con ceguera como consecuencia de un glaucoma congénito. De origen humilde, es uno de 11 hermanos. A la edad de 5 años emigró con su familia a la ciudad de Nueva York. Desde muy niño se sintió atraído por la música y experimentó la percusión tocando el fondo de una lata de galletas para acompañar a su tío con el cuatro. A los 6 años ya tocaba la concertina y luego el acordeón, presentándose en su escuela y en el teatro, Puerto Rico, del Bronx sin haber cumplido los 10 años. Su padre le regaló una guitarra envuelta en una bolsa de papel marrón y, a partir de ahí, comenzó un proceso de autoaprendizaje que le llevó a ensayar en su cuarto hasta 14 horas al día para intentar repetir los registros de los guitarristas clásicos de rock y jazz de los años 50. Posteriormente cursó estudios formales de guitarra con Harold Morris. Entre sus influencias tempranas están Wes Montgomery, Andrés Segovia y Ray Charles en la parte vocal. Con 17 años su padre quedó desempleado y Feliciano decidió ayudar a su familia presentándose en pequeños clubes de Greenwich Village en los mismos espacios en que Bob Dylan y Joan Baez también lo hicieron, recibiendo como salario lo que en aquella época era costumbre, pasar el sombrero. Grabó su primer larga duración en 1964 cuando tenía 19 años. Desde entonces ha grabado más de 60 discos entre el mercado anglosajón y el de habla hispana. Ayer yo visité la cárcel de Sing Sing y en una de sus celdas solitarias un hombre se encontraba arrodillado al Redentor. Piedad, piedad de mí, mi gran Señor. Después de un retiro momentáneo de 3 años, Feliciano regresó bajo el sello Motown, convirtiéndose en el primer artista latino en ser firmado por una compañía discográfica que principalmente producía música soul.
Es así que en 1981 lanza su disco homónimo José Feliciano, producido por Berry Gordy Jr., director de Motown, álbum influenciado completamente por la música soul y funky, características del sello. Los temas más destacados fueron I Wanna Be Where You Are y Everybody Loves Me. En 1982 dio paso al que sería el primer disco en español editado por Motown y que sería definitivo en la carrera de Feliciano, titulado Escenas de Amor, el cual le valdría una nominación a los Grammy como Mejor Álbum Pop. Este disco está diseñado para un público mayoritario, ya que gran parte de sus temas son versiones al castellano de canciones exitosas en inglés, entre ellas, Ahora sí quiero amar, I Wanna Be Where You Are, cantada por Michael Jackson en su álbum del año 1972, Todo el mundo te ama, Everybody Loves Me, del propio José en su disco en inglés de 1981 y Malas Costumbres, Evil Ways, popularizada por Carlos Santana. Además, el cantante interpreta versiones cantadas de los temas Samba Party y Concierto de Aranjuez. Los temas más populares fueron Para decir adiós, en dueto con Ann Kelly, una versión muy parecida a la realizada por Danny Rivera y Eddie Gourmet en 1977, No hay sombra que me cubra, y La balada del pianista, una triste historia sobre la decadencia y tristeza de un músico. En 1983 Feliciano lanza dos discos, el primero en inglés titulado Romance in the Night, producido por Rick Harrad, el mismo que produjo Feliciano. En 1968, el segundo álbum en español se tituló Me enamoré, que le valió un Grammy al mejor álbum pop. En este álbum desarrolla un estilo donde predominan las baladas, entre las que destaca Eterno Amor, cantado a dúo con Ann Kelly, un tema de la autoría de Lionel Richie popularizado por su compositor a dúo con Diana Ross. Los otros temas conocidos de este álbum fueron Ay, Amor y Paso la vida pensando, ambos compuestos por el propio Feliciano. Tu voz, susurro tu nombre, extraño el calor en nuestros rincones, no puedo fingir si tú no estás aquí. Feliciano interpretó la canción Behind the Mask para la serie de televisión Reina de Espadas en 2000, siendo los compositores del tema Profer Spencer y Steve Plunkett. Aunque nunca se publicó, está en YouTube. Ese mismo año el Banco Popular de Puerto Rico rinde un homenaje especial al cantante produciendo un espectáculo que fue grabado en CD y DVD, publicados respectivamente en 2000 y 2003. Artistas de la talla de Marc Anthony, Son Byford, Ismael Miranda, Gilberto Santa Rosa, Danny Rivera, Sin Bandera, Manny Manuel, Luis Enrique y Ednita Nazario, interpretaron canciones de Feliciano, tanto de las que es autor como otras que él popularizó. El 6 de mayo de 2003 se edita Señor Bolero 2, con temas totalmente inéditos compuestos en su mayoría por la dupla de Rudy Pérez y Roberto Livi, siendo los más promocionados Sentimiento y Lo que yo tuve contigo. El álbum cierra con 3 canciones de la autoría de Feliciano, de las cuales, Un ciego no vive en la oscuridad, destaca por su carácter folclórico y autobiográfico. Feliciano se divorció de su primera esposa, Yana, nacida Gilda Pérez, 1945 a 2018, en 1978. José Feliciano conoció a Susan O'Millan, una estudiante de arte, en Detroit, Michigan, en agosto de 1971. Después de haberse hecho amigos y tener citas durante 11 años, se casaron en 1982. Tienen 3 hijos, una hija, Melissa, y 2 hijos, Jonathan y Michael. Susan se crió en Detroit y conoció a Ernie Harwell durante la controversia sobre la interpretación de Feliciano del himno nacional en 1968. Fue Harwell quien más tarde le presentó a Feliciano. Tiene una nieta llamada Emma Feliciano que trabaja en Polo Ralph Lauren en Manchester, Vermont. Desde 2015, Feliciano tiene casa en Leobersdorf, cerca de Viena en Austria, y vive en Weston, Connecticut. Que de mi amor te has olvidado, que ya no estás más a mi lado y que por fin te sientes libre. Les dices que fue un error vivir conmigo. Ha sido galardonado con más de 45 discos de oro y de platino. Ha recibido infinidad de nominaciones al premio Grammy, el cual ha ganado en 9 ocasiones, incluyendo 1 a su trayectoria artística.
En 1987 tuvo el honor de ser reconocido con una estrella en el Paseo de la Fama, en Hollywood. En 1996 fue seleccionado por la revista Billboard para recibir el premio Lifetime Achievement por su trayectoria artística. En el año 2013 ingresó en el Salón de la Fama de Compositores Latinos en una ceremonia celebrada en el New World Center de Miami, junto a Julio Iglesias, Armando Manzanero, Marco Antonio Solís, Joan Sebastián y Manuel Alejandro. Fue ovacionado al salir al escenario para interpretar Paso la vida pensando. Y pienso en ti.